Fahrtrichtung längs Bom herausklammern. dia, bom dia, bom dia, bom dia. Prochain arrêt, La Mer. Mas nos tudo aqui no levanta cedo, Dans le levanta sens de com la marche. amor, levanta com paz. Cedo, gente liga, tá rio. Hum, tá aqui, eu sou aqui. Ei, mozinho, já tô ouvindo você? Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia para todo mundo, bom dia de Deus. Mozinho, idade 5 horas e tal, já está riba canela, farto carne para tudo com um colher de Mozinho, não está cedo no manhã, mozinho, e não está papiava ontem, não vídeos de quem está falava uns verdades, né? E, mozinho, recebeu tanta mensagem que outra vez está não tem vergonha própria de família. Não tem vergonha, amor. Imagina uma coisa, nada para ser um vídeo que você falava ali. Bom dia, bom dia de Deus. Assim, tudo mundo, que você não sabe que tem no mundo, pela canta com o rosto, com alegre, com paz no rosto, cedo para manhã. De manhã, eu, se você de tudo, eu saio na hora de eu trabalhar cansado, mas sei que ela está de boa minha. Mozinho, e nada vai ser um vídeo ontem. E, nada vai ser um vídeo ontem que você tá falava de, de, de algumas cenas, né? Você falava com algumas cenas, mozinho, eu que levanta tão feliz. Cedo para manhã, Deus no coração. Cedo para manhã, pensa naquele pensamento positivo. Cedo para manhã, pensa nos filhos. Cedo para manhã, não trabalho com, com feca, não levanta, com boca puxada, cima. Se que o caralho, Zé Cariabo de manhã, ontem o caralho, Zequinha, que lá é que a solução. Compra de ovo lá na casa. Ela tá vendido tudo. Mas entende? Você nada vai ser vídeo, ó. E volta tá saindo assim. Nada vai ser vídeo, ó. Nada falava de algumas pessoas inocentes, tolobasco, sorna. Bacana, entende? Assim, me sabe, mas verdade, para falando, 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 repite. A venda repite, não não repite. Como de verdade, eu tenho que estar falando, mas verdade é um curso que alguém que gosta de ouvir. Não sou um curso. Nada fazer um vídeo, nunca sabe, mas me se manter na família, se manter na raça perto do próprio. Não se imagina um curso. Me tacha, me tacha um curso muito triste. A não está dentro da Europa, assim, olha, dá de um frio. Das de 5 horas e 40 que está levantado. Mulher está que acerto, um gaita levanta, um gaita faz impresso na banco. O mocinhos pensa, mas dentro da Europa, uma alguém tá conseguir trabalhar, por pagar renda, por comer, por beber, por veste, por juntar dinheiro, tiquitinha para comprar um carro de 30 mil euros. Nhos atxa ma é fásil? Mosinhu, munti algen ta fla ma na Europa nhu algen ka ta ganha tantu asi ki abo ku paga renda, a ku kel-li ku kel-la. Mosinhu, su ka fase inpréstimu bu ka ta ten kel kusa. Ma bu ta atxa sertu, bu ta ten irmon, bu ten tiu, bu ten tudu. É é bon pesoas a ku sa ta da-s, ma a ki sta distrui. É ka tudu a ku a ki ta distrui. Mosinhu, é tristi mi N konxe várius pesoas, ami N oia várius pesoas ki manda karu zeru kilómetru i N sabe adéritu. E já sabe, mi nkonxe munti rapasi di di bera zonas di ki skola, N ka ta fla nomi, N ta fla sin, ti pingu txuba ku telo saitu, ribada saitu, ten un monti ki familia ti inda tene divida na Europa, kin sabe, kin sabe, ten rapasi ki ki komenta ku mi di tudu ba ribada, familia ta mandau karu, ta mandau karu ta dexau na kasa, mosinhus, nu ka ta da valor mosinhu. Imajina ku tu é munti algen ku karu la Kau Verdi ka ta da si irmon pamo djudaba si irmon. Mo sen oia mos kontan un storia fla Nelson dos karu la Kau Verdi na 4 anu nka tinha nada mas pamodi bu kunfia na bu irmon bu kunfia na familia bu ta da ave bu ta ben pa Europa bu ta trabadja ku sabru ku tudu. Mosinhus, ami N ta fla mosinhu, tudu algen ta kre tene karu na si tera, tudu algen ta kre tene kasa na si tera. Mosinhu, mas tristi ku ten na mundu pa bu konstrui bu kasa, pa bu tene bu karu, pa bu bai pa bu katxa. Pa propi algen ki nhos nase djuntu, pa propi pesoas ki bu kunfia nel. Mosinhu, é lamentavel. Mi ten pesoas, pesoas di kuazi di nos zona, Mo konta-m un stória ki é mésmu tristi, pesoas ta paga kuazi 600 eru sô di dívida. Mosinhu, nunka ka bu fase dívida pa bu manda un kusa ki bo bu ka ta uza-l. Alvês bu ten 3 anu bu ka ta uza un kusa, mosinhu. Kunpra karu li ku ta ku ta leba bu mininu pa skóla, kunpra un karu li ku ta pasia bu mudjer. Ku ku bu ta aki aki dinheru sobra pa da pa kunpra, nu kunpra. Ten un monti ki talvês ta móre, família ta fika ta faz trósa di bo, mosinhu. Imajina bu ta oia algen ta trabadja kansadu dintu di Europa, bu ta oia aves ku sabru ku tudu, nen tenpu pa si mudjer e ka tene, nen tenpu aves. Modi ki mi N ta manda un karu pa Kau Verdi ki mi na ten 4 anu N ka ta Kau Verdi? Mosinhus, bu ta oja si pai ata viola propi si fidju, nho ta oja si donu sa ta kume propi si netu. Abo atxa ma irmon ka pode rabenta un karu pamodi es munti algen na Kabu Verdi ta pensa ma no nu ta panha dinheru na txon. Munti algen ka ta pensa mo ki dinheru. Mosinhu, pur isu ki N ta kre, na vez di manda-s karu pa e ba trabadja, manda dukumentu pa e ben trabadja. Ma nen ka pul na bu kasa munti tenpu pamodi aveu ta toma mudjer dentu kasa. Verdadi pa fla. É mutu tristi bu ta oja munti omi ku karu di oja omi ku karu la Kau Verdi ba ka dexa irmon ta toma konta di ku kasa ki bai katxa karu ku faita di munti pesa mosinhu. Imajina un kusa si ku ta oja algin ta bai xatiadu bu ta ba Kau Verdi a Kau Verdi bu ta oja bu ta oja kila ta kontisi ku bu familia ku ta xinti bu ta pega bu ta mata. Bu ta pega bu ta mata pur isu mosinhu é ka tudu ki é si. Dja N konxe pesoas ki dexadu ku karu ku kasa ta da valor Pamodi es sabe ma é ka di sel. Pamodi munti família, ah, komu é família, dja bu ta manda baril. Mesmu dja N pasa, bu ta manda, bo gosta di nsin, sima sta li bu ta manda baril ku bu ropa, sapatu i purfumu, kusa di di bu fidjus. Aves é propi bu família, ma é família ta junta, ta toma, ta rataia. Ah, ki ora di boka ku papia, ah, bu gosta di nos, bu ta tra, mosinhus. Munti di nhos ki sa ta ba fase inprestu na banku pa nhos manda karu 10 ku 15 mil eru, nho pa nho da kes pesoa ki sta la Kau Verdi pa bu da karu ku te irmon la, manda-l papel pa el labanta sedu pa el trabadja pa el kunpra di sedu. E, ma é un kusa ki ningen ka ta pensa. Bu ta oia munti irmon ka ta bai ku irmon pamodi kuzê? Irmon ma ku manda karu si ka ta bibi ta pega ta bibi, si ka ta fuma ta pega ta fuma, si ka ta ranja rapariga ta kumesa ta ranja pamodi yo pui longisa na piskos di gatu. Agora munti algen ta xatia, ta xatia. Monti algen manda mensaji la di Kau Verdi, otu la di la di Furna manda mensaji, otu la di la di Joan Teve manda mensaji, otu so pesoas ki mandan ki so pesoas ki kaldu dja kemas. Mosinhu, si bu sabi modi ki pesoas nos li nu ta labanta tintu di frieza, otu fladu nen Zé ka diabu ka ta labanta pamodi ta trabadja txeu dimas, pamodi ku trabadja txeu dimas dintu friu, sabi trabadja ku mo friu sima sta li ta frakisi. E tonoku di Zeka Diabu. Otu Zeka Diabu nen ka ta labanta ki ten problema na kasa pa manda karu pa diabu ba rataia. N ka ta fla pa ka manda. Bu ta manda sin. Mosinhu ten munti algen, mosinhu tene algen di Kutelu Saitu, Ribada, Jeladu, so pesoas, mosinhu so pesoas ki ten kurason pretu. Mosinhu a ki un irmon o un primu o un prima mandau un kusa, un kusa pa trabadja, mosinhu da kel kusa valor. Algen ta mandadu un Hilux zeru kilometru, zeru kilometru. Abo ta fika la Kau Verdi ta trabadja ki karu ta straga ki nen dinheru pa kunpra karu ka ten ki ten omi ki é ton buru inda ta manda 3 mil eru pa e pa kunpra karu ki bo abo karu é kuse mosinhu karu é un kusa ki tudu anu e ta paga kabesa ma karu di no di pesoas ki dja N konxi pesoas ki ta manda ses karu ti oji ka ta paga kabesa nton é un karu ta ta sta na trabadju ti karu bedju ti karu koka ka ten dinheru ka ten dinheru ka ten pa kunpra otu karu. Mosinhu, karu a ku ten na trabadju, na un anu e ten ki da dinheru pa kunpra mas un karu. Mas e sima nhos tudu ki nasi na fora, nhos ka nhos lenbra un kusa ki N ta fla nhos la. Tudu ken ki nasi na fora pa rispondi kel-li. Ja rispondi kel-li. Tudu ken ki sta li pa rispondi. Nhos sabe ma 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 na ma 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 nos ki ta nasi na fora, ma nos grandi ta tene baka. Aki baka pode tradu primeru fidju, tradu kel otu fidju. Baka ten ki da ramu pa tudu mundu. É sima karu. Abo si karu ka sa tra ramu pa kel otu. Bo ten dos irmon la Kau Verdi. Ami ya manda un karu. Kes karu na Nha manda karu pa irmon ma grandi, sertu? Irmon ten ki ta trabadja ku juiz pa guarda dinheru ki aki ta da dos anu o un anu pa torna kunpra mas un karu pa kel otu irmon. Ma nau, dinheru ka ta da nen pa kunpra roda karu. E Mosinhu, kantu pesoa manda mensaji, manda guarda bu mensaji bu pui dintu bu kadera. Imajina, mo ku ta atxa un omi ta ta kunpra un karu, un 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 Hilux, boka sapu, zeru kilometru, ta manda manda pa Kau Verdi, ta tra karu, ta pul na trabadju, ta dau ku tudu, bo so pa konduzi. 3 anu ka ten dinheru pa kunpra karu, bo kre kuse? Kila ka pa pegau pa matau? Ah mo fla Nelson vez kazu ku si ki kazu ta mosinhu sabi kantu ki karu ta fasi pa mes karu ta fasi mil ta fasi mil talheru pa mes abo kel dinheru kuse es ta fasi es ta tranka e konpu kabesa e kore txada ku mudjeris e rebenta karu da pa bazofu dinheru ka ten pa kunpra karu koitadu go dintu ropa ku prublema ku tudu kusa pamodi te karu la Kau Verdi ta ba Kau Verdi ka ten karu nhos atxa ma kel la e sertu. Nhos ta txoma kel ami un kusa sertu, inda ka es ta manda mi nessa bo ka ten ki ta meti na kel ami n ka meti, ami n ka limia nho nomi. Ami ta txiga ora ki n ta fla nho nomi, mosinhu, mosinhu, si nhos sabi ti undi, pur isu n ta fla mosinhu, nhos ki ten rimon la Kau Verdi, n ta nhos un konselhu, na ves di nhos, na, na ves di nhos, di nhos, a ki nhos ta po karu na se nomi, nhos po karu na, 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 na la Kau Verdi sa trabadja. Si un mes dinheru ka entra na konta di bo ku tu é na tilifoni, manda to, manda-m ka, ba Kau Verdi, N ba rabenta e rostu. Mo si mo ki un omi ta trabadja tudu santu dia, bu ta fasi 5, 6 kontu, fasi konta pa mes é kantu ki ta da. Abo go pa mes, abo dinheru, dinheru ka ten, dinheru ka ten dinheru pa, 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 pa konpu karu, ka ten dinheru pa pur ora, ka ten dinheru, pamodi kila é kuse mo si? Pamodi mi ku nos é família, mi N ka ta kume família no mo si. Avê bu ta tene mudjer li Europa, nha mos, A ves algen ta dizabafa ku bo kusa ku ta fika tristi. E junta ku si mudjer fasi un imprestimu, na manda karu pa si irmon la Kau Verde. Tristi kumpra karu, ba kumpra karu la Alemanha, manda boka sapu. Mas é lamentavel, mocinho. Bo la Kau Verde, bu irmon dau un karu. Já imagina bo ku irmon dentro da Europa mandau un karu zero kilómetru, abo é ka sufisienti ki ake ta bai na un anu fetxau ku karu, dinheru ku ta kumpra otu karu. Ma é tristi propi nos e kabo ta fla, ah, mi ka ten sorti, a mi irmon ka da nada, é pa ka dau propi. É ka pa dau propi. Eu falei, irmon ta tene kasa la Kau Verde, ta manda bidon. Mosinha, aki omi ki manda bidon, ta manda kusa, kua Kau Verde, bu ta tene ropa la. Pamodi mi sima sta mi ma Kau Verde, bu ta manda ves 3, 4 bidon, 5 bu bebida bu ta guarda la. Abo kela bu ta tene kua feria. Abo kua feria, nem kel ku manda bu ka ta atxa la. Ta panha ta bendi ta da algen. Abo kela é ki falta di ruspetu ki ten. Aki nu ka da, nu ka da mas. Es ta fla, ah, e, e, abo ka ta ligan. Ami nha pasa por isso também, mocinhos. Bu ta manda baril, bu ta manda kel-li, bu ta manda bebida, bu ta manda kel-li, bu ta fla, no, ki ba Kau Verde, N ka meste ba kunpra bebida la, la Kau Verde. Bu ten bu bebida, bu ten bu, bu ropa la. A ku bai, nen bidon bu ka ta atxa pa poi agu. Não, não, que kel-la é la pa sinha, bo kel-la, bo kel-la bu ta da, bu ta torna da. Konpa, é ka tudu algen ki si, konpa. Ariel, ten pesoas ki é sima diabu, konpa. Abo ka ta lenbra di, N ta fla bu, ka ta lenbra di rapasi di Pingu Txuba pa la ki tudu tinha karu. Tudu mandadu bo ka sapu, otu ba mori un bes. Bu sabe, mosinhu, ten kusa ki mi N sabe ma munti pesoas é runhu ku familia. Dja N odja na ben na ben di nha odja ladu, nha odja na nha odja é ka so é pa pa tudu kau mosinhus. Kes vídiu ki N fasi onti é lamentável ki kada pesoa pesoas ki dja N konxe ben na restu restu primus ki la pa enjenhu e manda karu mosinhus karu di di 20 27 mil eru. Ku fatura, ku papel, ku tudu. Oxi ka tene karu pa mo da, mo ku ta da un algen karu pa pa ba trabadja la Kau Verdi. Ah, ku te, ku ten un Hilux la Kau Verdi, ku da bu irmon pa trabadja. Konba, mo ku ta Kau Verdi dinheru ka ten. Senpri karu ten prublema, senpri ten kel li. Abo é so bu karu ki ten prublema. Ma nunka bu ka ten fatura pa bu da di di mekaniku a ku oi. Mo ku ta kunpra un karu zeru kilometru ka karu ta da prublema. Mo si karu a ku kunpra zeru kilometru ku manda Kau Verdi, é mutu difisil pa karu, karu avês ta ten aver dos anu ka ta pidiu nada. Ka ta pidiu nada, mosinhu. Pur isu ki N ta fla, mosinhu, nos tudu ki sta na Europa, mosinhu, nu valoriza prumeru nos kabesa. Polo menu, prumeru kusa ki nu ta fase, nu, nu foka dintu nos kasa ku nos familia li. Munti omi, dja N odja omi so pa te karu ku kasa la Kau Verdi ta vivi mariadu. Jilera nen karni ka tene, so pa fladu mo te kasa la Kau Verdi ki kasa. Argen a trata-u kasa, su ka ta kuida trata-u ku kadera ku tudu. Bu ta dja N odja ba Kau Verdi dja txiga dja, dja, dja riklama di, di kasa ki sta mariadu. Inda su ka ta kuidadu ta sotau inda traves di bu senas. Mosinhu ami nta fla nos tudu ki sta li mosinhu ami nka sta mostra ningen la Kau Verdi ma nte kasa ku karu ki mi li nka tene nen kodi da pidi nen kodi da pidi ten makaku beju ki nba si kasa ke ta kontan kes ke ta kontan kes sena li ma ya ten uns uns tempu N fla konpa ku ta oia na stadu ku ata muri oli bu sipara di mudjer oia na stadu ku sa ta vivi dentu kasa ki ku ta vivi dentu kasa so pa fladu ma te karu ku kasa la Kau Verdi ki na la bu ka tene bo karu ku kasa ku tene pa familia. Pamo ten munti pesoas, foi munti pesoas ki ka ta da valor mosinhu. Ami ta fla txeu bes pa da mosinhu ka pamodi ma ka ten bon pesoas la Kau Verdi. Mi N konxe pesoas di zona, N konxe pesoas di otu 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 sítius ki un irmon manda karu. Mosinhu tudu anu ta oia dos karu, u ta oia karu na porta di kasa. Ma ta ten algen ki ta mandadu karu i karu u ta oia na porta di kasa ma u ta oia so kaxa di karu. So kaxa di karu. Oto e, ma kulpadu é ka kel pesoa ki da. Pel, pel kual é ka pesoa ki dadu, pel kual, pel, e, kusa ki é tristi é kel pesoa ki da. É kulpadu é ka kel ki toma. Pamodi imajina un kusa, mosinhu, abo na irmon, na irmon ku ta te la Kau Verdi, ki nhos sta na si juntu, bu ta konxe bu irmon si bali o ka bali. Ami sima sta li, si manda un karu pa nha irmon, pa un sama nha irmon. Abo tu ta ten omi la Kau Verdi ki ku si irmon é ka ta fila dadi pikinoti. Ta pidi mata kunpanheru dentu kasa. Nta ben Europa, kuma ta mandau karu. Inda bu ta ma e ku dinheru di nha karu ku ta kunpra ku ta mata. Mosinhu, patron ka ta ben, sta 49, ma inda sta sedu. Pode entende? So ki, mosinhu, aves ta ten munti algen ki ta sta sufridu ku familia, ta sta sufridu. Ave bu ta dja oia kantu pesoas ki ta fla, Nelson, ami N ten kasa, N ten karu la Kau Verdi, ma N tene stranhu dentu nha kasa. Stranhu ta dau mas valor na bu senas ki bu propi familia. So ki pa familia sa ta kunfia dimas na kusa. Familia, familia alen di kunfia, familia ka ta da valor na kusa ki di nos. Familia es ta atxa pa munti algen usa kulpadu tanbe. É un monti satanás ki sa ta Kau Verdi, un monti orolengu, un monti obu di dendia. Kel-la ki é kulpadu. Ta Kau Verdi, kunpra nel, pui na dedu, otu ta pista propi, ta bai ta txeka Kau Verdi, ta txiga, ta ta da so ma el é bazofu, ma el é patron di zona, ta txiga ta fla ma é xefi na Europa, ma mi kasa na Europa. Otu nen trus ka tene, tudu ratxadu na kadera, dja N ka da konta, verdadi pa fla. I ta djunta ta fasi inpresa ta manda ta manda pa fladu mo tene kusa la Kau Verdi familia ta fla no nha manu dintu di Europa el é ki ta manda el tene kasa el tene tudu nta ton trataia kulpadu aves é nos me ki ta pui nos familia ka danu valor na nos kusa si bu txiga la bu fla bu sabe bu ta trabadja an tudu dia sedu anti manxi txoma bu irmon bu fla mo labanta gosi nsi mo jelu e toma ki nen obu nka ta odja mo kama nta kontau tra dintu di Europa mo munti algen ka ta fla algen kuse ki ta pasa dintu di Europa un munti aki ben. Ah ki ben Europa ki ta kumsa sabi ki ta kumsa mi ten un irmon di meu ki ben ki fla Nelson pora mi ta pinta nhos na na vidu ta rakatxa kadera isu mas akilu tu é tudu omi ku mo nun omi ka ta tra ka ta fasi vidu na trabadju sima sta li pa fasi vidu ku rotu sima pitada kabra ka ta fasi vidu tudu omi ta fasi vidu ah ki sta na festa ku xixa ku bolon ku keli ku kela ki ta fasi vidu ta ki te dedu ku anel pa mostra ma bu ka ta mostra realidadi ku ta pasa dintu bu kasa. Otu ta durmi na kave, otu otu sta ta masadu di manera ki ken ka ta pasa pa kabesa. Otu a ki kapri ki dadu konta, e otu ki sta masadu monti tenpu ta txoma nen tilifoni ka ta rispondi. E kila ki prublema di nos koverna. Nos koverna nu ta mostra un realidadi, ma realidadi ku ta vivi e otu. Un monti sta ta vivi un vida tristi, mas es ta mostra pesoas ma es e brabu. Pamodi dja un imigranti la Kau Verdi ki nu sta djuntu la Kau Verdi ta fla mos abo ta trabadja di serbenti ku batunera sima ki karasku ta sta ta sta ki nen bu ka ta konxe ke mos mulatu ta parse amarelu bu ta imajina ta txiga la Kau Verdi ta txiga ta poi nel ta txiga ta dixi ku pasta baxu brasu ku ta pensa bu ta pensa ki ka ser umanu ta pensa ma kela me trumbi ke txiga Kabu Verdi ta konta familia so mintira ta txiga ta fla mi ki ta manda dentu di Europa mi ta Ora, ami, kasa karu, tudu kusa, kel kela, otu nen, nen, nen jilera ku so garafa d'agu. Ta konta mintira, mas sin, no, no ten ki ta mostra nos povu la Kau Verdi ku realmenti kuse ki no ta vivi. Bu intende? No ten ki ta mostra nos familia realidadi ki no ta vivi li. A ves é nos me ki ta pui nos familia ka danu valor na nos sena ki no tene. No ta Nun omi ka ta mostra si familia ora ki ta lamanta, pa ora ki ta lamanta pa fasi video, pesoa é mo ku sta, ah ku sta na trabadju, sima nta fasi nha videos, me dia ki nta sta ku rostu sima kapiton di kabra, nho diskulpa kapiton di kabra, ma kila é so manera di papia, ta sta tudu fedju, bu ka ta fasi video pa mostra bu realidadi, bu ta fasi video fin di semana, ku dor na kosta, otu ku osu tudu kebradu, ta mostra di anel na na frenti di karu, ta ma ka ta mostra ma ta sta li nsin ta junta, junta paia, sima mi nta junta. Ta mostra familia otu aves ta manda karu familia ta fla na nha mano sta dentro ropa ku tudu kusa mi nta kumi nta bebe nta rabenta nton aves é nos me ki ta pu familia familia nu pasa pur isu é pur isu ki nta fla mosinhu nhos mostra idadi bu ta labanta 4 ora di manhan bu ta txiga 8 ora di noti bu ka ten tenpu nen di bu mudjer bu da kobu ta trabadja ku sabadu ku tudu ki dia dimingu mudjer aves ta fika dentu kasa ta ora ku gana da obu ka traba pa bu ta sta kansadu bu ta kunpra karu bu ta manda kau verdi bu ta vivi na mizeria mosinhu dexa nos sen testa nho vivi nunde ku ta vivi si sobra ku nu ta pu na nos tera. Nho sabe nen nen yo nen no no presidente ka ta no valor na kusa ki no ta manda ta kobranu dos karu ta kumpra li ta tuna paga la Kau Verde imagina go inda tuna família tuna pila tratadu oto é realidade di povo é por isso ta fla nos tudo no mostra realidade ami nta fla tudo ken ki ten irmon la Kau Verde na vez di bu manda karu manda toma eu pui li pe trabalho pe labanta anti ma sin otra labanta pe di kumsa da valor Ô intende? Ami N odja omi, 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 omi fla so ma kau verde N ta mata. Mos go ta kumpra karu ta matau ku dinheru di karu e ta kumpra pisau e ta matau ku txiga. Klaru ten un monti omi ta trabadja, nho li, ta trabadja dintu di Europa li ka ta juda nen paga renda so pa ba kau verde, ta ba kau verde ta mostra pesoas otu senas, pesoas ta pensa ma bo li, kre ta pensa ta, ami algin kustuma rabida fla-m na kau verde. Toi ba ka ovi ta fla nhasu bora mon toi dindu roba nto i outra katxa ka yera na kartasu isu mas akilu a ve ku fatura po paga a ve tu tem bu ta dexa fatura li po paga ba ka ovi di pora katxa mi ka ta fasi ki bu ta tudu la somar tra katxa ka yera ku rotu sima besta aki ben go ta anda sedu anti manxi pa i pa trabadja pa junta ke dinheru otu nen ka ta juda mudjer paga renda dentu kasa verdadi e posinhu keli keli no keli txu keli livru yera ten bandidu na bida mosinhu ten munti kusa ke nos me ki ta pui nos familia la Kau Verdi fasi trosa di nos. Ta mostra un kusa. Mosinhu, bu ta labanta, tudu dia bu ta labanta 3 i 4 ora di manha, bu ta txiga kasa noti, otu nen tenpu ta toma bu fidju na skola ku ta tene, ta trabadja, ta fasi inpresa, ta manda dinheru pa Kau Verdi pa kunpra karu, kel kel la ku ta manda karu, avi otu ka ta atxa karu, ma sime ta mostra kel, ka ta mostra realidadi ku ta vivi, ka ta mostra realidadi ku ta vivi, tudu dia bu ta mostra, bu ta fronta ku patron di na obra, ta kobau so di buru ku besta, bu ta fronta ku ta txiga kasa nervozu, ku ta diskonta riba di mudjer, bu ntende? Agora nu ta ba Cabo Verde nu ta mostra pessoa un realidade ki no no realidade é outro. Você entende? Li bu ta vive tem um monte de homem na obra na Luxemburgo, patrão ta chama de burro. Ta coba, ta coba na obra nha frente. A mim que não a mim o patrão se chama de burro não ta mata. A mim ka tem um homem que ta chama de burro. Ka tem ka tem, ta manda ka adianta come de graça, ka quem sai, ta tonda frente, ta mata. É assim, não tem que ta mostra respeito, ta trabalha na trabalho, mocinho bu ta sofre humilhação na trabalho. Li na Luxemburgo, alguém ta tratado mo racha cadeira. Ta ba Cabo Verde ta txiga ta da suma el é bo son suma el ki ta manda kel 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 so mintira otu ka ta manda nen dentu si kasa ke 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 tanbe un omi ka ta manda ka ka djuda paga renda bu ntende é kel la ki realidadi di nos povu kabuverdianu nu ta mostra gentis la Cabo Verde dja un monti ben pa Purtugal fla Nelson pora mo Europa inganan un monti mudjeris ki ta kume na Ke ta kume na kusta di makaku bedju. Bos ntende? Un monti mudjer ki makaku bedju ke ta ki sta na ropa ke ta da kumida la Kau Verdi. Ma ki ta da kobu e otu. E ake bai sta da kobu kan ake ba kansadu ku friu ku tudu kusa. E ake da ke dos obada minis sta tudu kumedu. Ta manda minis tudu kusa ka ta manda nen si fidju ku si mai. Kila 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 dipos N ten konta. Ma kila N ten ki ta mostra un prova di un xis pesoas ki atra katxa na internet. Pa es odja. Pa munta ken ta fla nau Nelson pa nhos odja ma mi. N ka ta sabe nada kusa ki ta pasa ku nhos. Mose ten kusa ki bo mesmu su pui na bu kabesa, bu ta oia klaru ma bu ka ten rezon, mose. Mose, ami N ta fla, dentu nha kasa ten ki ser sa fartu. Mi N ten ki ta sta ben stadu sima N sta li. Primeru N ten ki ta sta ben stadu. N ka ta mostra ningen la Kau Verdi pa N poi algen la Kau Verdi ta kume i ta bebe na nha na nha kusta, ami pa N fika li N ta vive mariadu. Primeru N ten ki ta rebenta karni baka pa N gorda obu, pa N kumsa da omi la Kau Verdi pa N gorda obu. Nha nha familia la Kau Verdi e ba trabadja sima mi tanbe. La Kau Verdi ten monti trabadju. E kuzê? Nha fidju N ka ta brinka ku el. E ki N pudi da N ta da. Mosinha, bom dia pa tudu algen. Nho fika de. Claro ki fika ku tem tem um monte de homem que anda conta que ta vai ter me pa Cabo Verde ka ta paga renda. Ka ta bom ka ta paga renda, me tem que ta manda aquele Cabo Verde, ta manda aquele outro, ta conta minta outro que nem casa ka ti ta fala não, me, me tem um chão que tem que ta cumpra aquele lá, mulher tola ta tra dinheiro ta da. Mosinha tem mulher também fora. Amigo aqui ta conta mulher mentira. Yan, yan, a mim que ta conta mulher mentira pa dinheiro, eu só me ainda faz. Não ta dá três pô. N ta, N ta mostrau ke noti, ma sta maluku. N ta todos os N ta baza tre po. Asi mudjer ta labira tudu kusa. Abo makaku bia ku ta nen un po odja mudjer ta Mudjer so da, so da kobu ta da dinheru. Si rapaz, kel, kel é manhoso. Kel é manhoso. Mudjer si, mosinhu, si ten mudjer dentu kasa bu ta ten difikuldadi. Pur izenplu, semana ten 5 dia. Sugunda-fera nu ta sta kansadu ku raseka. Kila si kre ku ka da ka ta fasi nada. Mas, mas, oi, tersa, kuarta, kinta, sesta bu ten ki da mudjer kobu. Ten ki da mudjer kopa, mudjer si u ka paga si ata fai tão 100 euro mudjer ta dexa pasa ago abo si bo pa sima ta da kopa so un dia odja mudjer ta ta mudjer ta papia ka mudjer igual mosinhu mudjer sa ta kontan kada cenas ki rapaz sa ta fasi ma mudjer ta konta ma ka ten munti mudjeris omi pa mi un kusa ami omi sima nhos nhos toma kuidadu ku manda mudjer mensagem di vos pa mudjer manda pa utru algen ka ta kusta pamodi ten munti rapaz ki ta Mosinhu so konbersa nojento ku se propi mudjer. Pamodi aven mudjer ta kansa, aven mudjer ka ta kre largau pamodi, bu sabe pamodi? Pamodi nhos ten fidju. Bu ta ntende? Nhos ten fidju, nhos é kasadu, ma ten munti mudjer ki ta ser umilhadu atraves di omi. Omi ta mandau kada es mensajen, fatela. Mi ntende ki N ta pu, N ta pu kel mensajen na TikTok ku fotu pa nhos, pa nhos obi, pa nhos ta kumesa obi a verdadi. Nhos toma kuidadu, nhos sima, ami N ta fla sima sta li, ami N ka ta manda nha mudjer mensajen asi pa manda mensajen. Si N sta di gera, N ka ta mandau mensajen di amiasa di kel-li, di kel-la, i ta kobau di puta, di toli. Nau, nhos toma kuidadu ku ta manda kes mensajen la. Pamodi na gosi, mensajen ku ta manda algen pode sima i mudjer ta kansa ku nhos. Ten un monti ki ta pudu na rua ka ta sai ta fla, mi ta sai di rua, N ta ben ta pui kasa lumi. Ntende kel mensajen li? Mosinha é tristi kel algen li ten. Nhos toma kuidadu omi. Omi dentu kasa ku mudjer 5 mes ka ta paga renda, ta trabadja, ka ta djuda mudjer paga renda. Mudjer dja pui na rua ka ta sai, el fla, dia ki N sai na rua N ta ben ta pui kasa lumi. Mosinhu, mo ku ten koraji fala kel la pa mai di bu fidju. Por isu ki N ta fla, mi avisa ki N ta fla nhos un kusa. Mosinhu sta mi mo ki N ta sabe kel-la mosinhu Ave nu pode N pode mosinhu nha vida dja N ten más di 6 anu na 2018 N kumesa fase vida Imajina imajina mo ki N ta sabe tanta kusa li So ki munti ten un dos pesoas ki fla na nha na nha live ma N ta konta mintira N tene un mensaji di ses é mensaji ki si bu mai obi Si bu mai obi ta papia ku bo kusa ku ta kre obi No nu toma atenson ku manda mudjer mensaji Toma atenson ku manda kolega mensaji Nhos ta manda mensaji Bu ta sta di gera ku mudjer Toma atenson ku manda mensaji di vos Rasaka dja pasa tempu mos. Nhos toma cuidado, é por isso que ta fla mos, nos tudo nos homi, a ku sta di gera ku mudjer, toma toma cuidado, mensagem ku ta manda di vos. Mudjer pode manda mensagem di vos pa outro alguém. Nhos toma kuidadu, aves nhos mai, ami N ta da tudu omi konsedju, nhos toma verdadi, pamodi aves nhos mai ta, algen, nho mai ta kaba ta obi mensaji di nhos vos, mudjer, omi ka ta amiasa si mudjer ku si fidju kom, nhos dexa ba kandeta pamodi mudjer ka sta obrigadu atura-nu, mosinhu, mudjer aki ka, aki nu ka da valor, ten munti omi ki ta da valor, mosinhu, patron dja ben la baxu la, dja sta bon, nho fika dretu, tudu na pas, i dipos nu ta fala, ta bon? Live kel-li ta fika.